Kai te Kōti Teitei a Numa me Te Ohu Kaimoana mō ngā pūtea 20 miriona tāra te take. Hei tā Numa, ko aua pūtea i whakatahangia i te whakataunga hao ika mō te hunga Māori noho tāone. Engari, kua aukatia kē rātou i aua pūtea. Kai a Eruera Rerekura nā whakamārama. Hei tā te heamana o te rōpū Numa, kāore Te Ohu Kaimoana e pūmau ana ki te whakaritenga i whakaaetia i te tau 2004. I te mea i te tīmata, ko te whakaaro i taua wā e tika ana mō, mō mātou ki te whakahaere tēnei, tēnei pūtea, pūtea whakatupu. E, koina te, te whakaaro i te tīmata. Engari, i te wā i whakatū te, te Whakatupu Trust, ā, e, i, i tini rātou ngā ture, nē, e pā ana ki te kaupapa. Ko te take nui, he uaua ki te tohatoha i te pūtea. I te tīmata i, i hoatu te, te kāwanatanga 500 million ki ngā tribes, engari i whakaaea rātou ki te homai 26 million, engari he tino uaua, tino uaua ki te whakahaere tērā, tērā pūtea. Hei tā Jackson ahakoa te nui o te pūtea ki te whawhai tēnei take ki mua i te Kōti Teitei, me whaia ka tika. Kua tae ki te wā ki te ki te tini pea tā rātou whakaaro e pā ana ki te kaupapa, kai te mōhio kai te mōhio mātou he rerekē te rōpū i runga, te komiti i runga i te ohu kaimoana ināianei, so ki a mātou he maha ngā tūmanako mō ngā mō ngā tau ka heke mai, nē. ngā mō ngā tau ka heke mai. Ā, engari he uaua i tēnei wā i te mea he, he, he nui te pūtea mō tēnei kaupapa, engari e tika ana ki te whakatakoto te, te wero ki a rātou. Hei tā ngā Māori noho tāone, kei te whai rātou te wāhanga paku noa o ngā rawa hiika. Tōna 540 miriona tāra te uira o ngā rawa hiika nō ngā iwi. Ka haere tonu tēnei take āpōpō i te Kōti Teitei. Eruere Rerekura, Te Karere.